Phung kaham, haini hai lamsok pura ang ta kaisa kwtal vlog o, tini hinkhe 26 tarik, nang nang main vlog o sajak, 26 tarik o hinkhe bo program tongo thangnai hinwi, hinkhe tak bo thangna hinwi ready wngjak, hinkhe tamwi tongo tabuk 6:30, tini datin basa laikha, datin basaui ready wngkha bo, hinkhe ma tono kwrwi ang bai tokta khomrok joto jai khaibaikha, manwi simi khuna baki tongsio, manwi burung rungsa, hinkhe bo hinkhe thana bagwi ready wngwi ongkhorkha. Ani mama khai thuma bachaya kho hinkhe mama thwi tong sini bono gate jora naharwi riyen. Bilonia o bini program tini. Mam Joel khe thangya da? Mam Joel? Bob thanai? Bor malainsa? Station da malainai, or da malainai? Ha? Bo tamo? Hwnkhe tamo tabuk bo kok ya sa. Ei, ei, ma bachanai sita tam khudi. Yango chini dragon chara naidi. Rotonwi tongbai khe iko. Kwtal roton jaga rok jotono tabuk roton bai mang se. Obo khe kormo colour ni, pink colour ni, kuphur colour ni tei kwchak colour ni pho. Duita duita khai char prokar. Omo khai gandiri se hai khe kaiterwi ani bwsai kaisa. Gandiri se paina yarwng gwnang bwla, hwnkhe bedek khe joto raisa bai kha, tabuk khai o yarwng no kai rwmani hai khe berduma wngkha kata bo. Mam Joel phone khaikha, tabuk khai thanglai sinai borok. Mam Joel khe himwi thana soya pho. Ako manwi gwnang nwng kipta hinwi buda bui kipta wngna sa. Nwng le manwi gwnang phai himwi thana koso bini bo manwi tongo, bo manwi twinani sele ta himwi. 10 taka khai se station o sogwi tongo, hwnkhe borok himwi thana do. Phaidi bo gari twi phainai. Phaidi. Hari ko obo gonga. Omo kwrak kaijak chajak ya. Achai se tongkha bwle. Achai se tongkha nahagari gonga bosok. Phaikhe na. Hai nini o gorokho tamo khibi kai phaikha sa. Tamo sa o jai kwrwi tamo uansuk tong bwkha o. Stand rok se khibi kai phaijak. Amtwi kheno manwi rok bo jaga jaga pokai phaio, tabuk khe watwi wakhai sati kwrwi. Sati se pokai phaijaknai le aswk sati ang painai abo se 12 bosor jotno khainai abo tongma sati se pokbai. Bukusa borok phaisidi hinwi sadi ba. Nokni songkhai kono na. Nwng bo khum twi phaio obo. Je miyan simi twi mama wng twi khana. Obo bag. Je miyan hati poja, ang hati poja pho. Mui poja le bok khai pai. Ang o dago bongno ro jaga chaya hinwi mui poja telong nai doi hinwi hino bo. Nang yang toi phai kino bok bai bok se kuru buru hinwi sale. Sino. Tabuk sok phai rok ma hwnkhe 12ta 2ta moi tong. Miya iko ma khai mwkhwtwng ma mukha ta. Borok khe kun ma muliya. Kun kwrwi bongni. Miya bo miya ni ba hoikha te. Om buda bolong ni? Yong soro ni? Moso bwla di iko, hukni moso. Tam sabo khwichang. Sai maya khwichang kang kaisa. Thokjak yang. Wngko hwnkhe le chemang khamu tamsi khamu. Kusuma he wngko. Thaicherem. Thaicherem se masa balok. Wata thangkhe se manphu, wamli mama le. Bong no jeng thangbai bakhli thangbai. O birok bo joto tokphungni borok rok kam khaima tongo hwnkhe. Bahai khe rihin, bahai khe rihin laisa. Bwtwi khe ring lai hino. Bo gari nakhorkai twi khama ru jang Toyota akhli thangkha. Angkai dara songo wata se mui manna hino hwnkhe ai buk thainsi hwnkhe thainsi tong kore kore rutuk sini hino ang kore kore rutuk. Ani bai nung. Wathwi aswk achai khuna na? O jaga tei se wathwi achai khapu. Omo le mwnam kha, kosok bo hai si phaicho. O miya da tong mano. Por kha rok ma bukha kisa misa laita rok. Ang tei khani bla ang je bolong sini se le tong tei mo ayo makhuk sini no. Sarai rok. Ani muya se bang ru. Ang muya bai ang gandri. Gandri chara se bang ang man baha gandri pai ni. O bolong kai gandri se phusi wa. Boloi ro ni hini. Gandri mamang se bang gana. Je bai song bai bolongo thangmani sara o mwkhwtwng rok kwbangma tei gandri kwbangma tuo ani chwla gandri chajago hinwi gandri kaina bagwi kwbangma twi phaikha. Sarik kaham jotono no tabuk khe haino hai watwi waijakjak sarik jora na begere ekdom pura thanda. वाह, क्या मौसम है, क्या मौसम आया है। Hwnkhe yango hwnkhe mui songwi tongo. Current kwrwi watwi wama bagwi. इधर में माई मुन गया है। Phantok bwtwi boksa दिया है। मुन रहा है। Thani, thang tongo thani. Watwi rok sarikha tai. Mamai bo monkha hwnkhe bai bai khe tak mono thanai tongo ani mamani biscuit rok pai thangbaikha. Yang bai songo bazar thanani bagwi ongkhorlaikha. Bai gusire. Mono bazaro sokpaikha, sokpai phatwi paina bagwi bai bai khe phatwi dogano hablaikha. Hwnkhe yang khe ang sati kaisa paina kha. 200 taka khai sati. Tei ani mamani pant. Ei kurma kotorma mal tokhai. Nong kuaio kurma mal tokha bai. Tabuk hwnkhe rangchak dogano sokpailaio kha. Iko tamjang kwtal sokpaio kha bo sidra langmani. Bwrwi rok chwla bwrwi rok chengma. Bai hwnkhe bini khunjuni no swnamnani phaio. Naithok obo. Tabuk khe nogo sokpaikha, nogo sokpainai mamwi rok songwi paikha, songwi ani mama no bo charwi rikha hwnkhe. Chwng to bisna se hinkhe chini tabuk, amo khe bono orono achukri tonwi rikha hwnkhe bo tabuk aro bo thuna hinwi hinya. Bo fan tola no thuna muchungo hwnkhe watwi wai tongo phataro hwnkhe yango news rogo nukmani ta notice rok phaimani tini nokbar kotor phaina po hwnkhe tabuk tamwi tongo 10 baki 10ta, 10 minute tongkho tai 10 tamnani hwnkhe. Mai chainai gana phat phat thana swkang phantok berem bwtwi song kwlangjak hwnkhe tabuk tok bahan kisa tumani mama no pengwi ri rikha bono amoni charkha yok suka moso 10ta moso ri rikha ang bo yob yokjago mai bo mok huijakha na chana mujago yob yokjago amtwi hink tongkha hwnkhe abono chwng ma tok bura ang charjona abono chalai sinai borokno khai borok mai chakha na tabuk khai. Tabuk khe gunda rok swngbaikha, tai ani mama mwtwrwi thangkha, hwnkhe bo khai oro thwi tongkho eko. Tar tlang thani o hinkhe thang paikha, pen bo kandi ri rikha tabukno, swtwi kha o jaga o khwna mas ma phwrano. Hwnkhe yang khe IPL eko Kolkata rok paikha. Tini final bwla. Matro 113 se run khai mano. Da kon hwnkhe jotono no hor kaham tini bagwi jora tini ani bwsaino kwrwi ba thusinai. Ma bai toku bura yang thukai koina tam khano nugwi mankha na 11ta tamo tong. Hwnkhe jotono no good night. Bye.